Makanya yang punya tanah kan lu. Iya. Ya kan? Nah, gue pinjam 400, gue bikinin rumah 200, yang 200 gue bikin warung. Nah, lu 100 sama bini lu tidur ngontrak di situ sekalian. Mau aja, Bang, mau. Mau, dia itu hitungannya benar. Hitungannya bener bagaimana? Ini laki lu yang gak sekolah bodoh nih, susah diaturnya. Tahu apa yang penting kan dapet duit, Bang. Lu mau miskin mau kaya? Tua-tua goblok ya. Bang, kalau saya sih setuju-setuju aja. Orang yang kemarin datang katanya mau beli tanah kita, bar kita. Lagian juga taruhnya kita buka bar ya sepi. Apa-apa sepi, nggak ada tamu yang datang. Bang, Mau lu bagaimana? Jual aja dah, nggak apa-apa. Jual. Emang apa? Hmm. Wah, orang jeber kayak upi. Perempuan taunya jual, taunya megang duit. Tapi perjuangan lelaki, bagaimana kita supaya punya rumah? Bego lu. Orang nganjurin begitu dikatain. Mestinya saya gimana sih, Bang? Itu namanya menghabisin. Bang, lagian kita di sini cuman buka bar, tamunya kagak, bukannya untung malah rugi, tahu? Apa abang yang minumin mulu? Ada macem-macem diminumin semua. Kali gue minumin sembarangan ya. Ya emang kemarin botol udah habis semua. Siapa yang minum? Gue nggak artiin botol. Ngaku aja nggak pakai mungkir lah. Tanah segini mau dijual, berapa duit-duitnya? Lah harganya mestinya. Emang abang nggak nanya harganya berapa? Ngotot aja sih kalau dibilangin. Pikirin tuh uban. Iya soal tanah gue mikirin uban, mampus. Lalu. Perjuangan lelaki bagaimana supaya kita punya rumah, jangan sampai kebocoran. Tidur supaya tenang. Lu taunya jual, megang duit enak ya berpoya-poya. Ke Bandung, ke Puncak, sampai di Bandung mampus ketabrak mobil lu. Emang kira-kira lah. Buset bininya disumpah-sumpahin begitu. Nafsu lu sama gua. Apa nafsu? Udah tua bangka begitu pikirin kuburan. Pantes banget ya, aki-aki lagi bengong aja di kuburan. Ya kalau pakai macem-macem kita saranin, kita kasih tahu pakai marah. Makanya kalau warung ini ada kemajuan, kita anak nggak punya kan? Kita hidupnya berdua. Lah, pakai berapa duit-duitnya sih? Berdua apa? Orang mah yang namanya cuma bini doang pakai ini kayak apa, ini juga ini baju boleh ngutang. Kalau saya nggak mau ngutang nggak beli baju. Oh, maluin di umum. Kagak punya malu abang mah. Lu salah paham. Punya baju selemari, hah? Sekoper. Kan yang dipakai satu-satu juga. Waalaikumsalam. Sampai kaget gua. Orang lagi berantem ganggu aja lagi. Bawa nasi, Pok. Bisa. Prek, sekarang mah udah tutup. Kagak nanya, masa baru ditanya nasi? Lah, lebar mah apa juga ada. Emang gua tuh ke nasi uduk. Enak aja. Mau minum, minuman yang keras. Udah sedia gua. Kira-kira yang keras apa tuh? Batu kali. Ini bar apa bangunan sih? Bar. Ini lagi. Itu Keadaan sekarang. Bukan temen abang itu yang dulu. Iya, lu baru kenal apa? Dia mau ngapain, Man? Ini udah habis udah jalan semua ini. Masih nerus aja kan ada batasnya itu. Tahu, kira-kira. Dulu, Bang. Apa kabar nih? Tumben nih. Ya, kabar mah sehat. Tapi pikiran gua hancur. Hancur? Ya, jadiin satu lagi. Emang tabrakan lu dong? Ini kok jadi hancur begitu? Kalau gue lihat lu kayaknya berdua dagang di sini. Anak duluan punya. Ya kan? Enak. Iya. Tapi gua sampai saat ini hancur dong. Ya, kalau dihancur bisa dicetak lagi, Mali. Buset, emang gua tahu apa dong? Ini hancurnya apa sih? Lagi tadinya kan gue juga bersaing dagang sama lu kan? Iya. Iya enggak? Apa? Sampai sekarang gue punya karyawan 4 dulunya. Karyawan? Iya. Terus? Bulannya gue gaji cukup. Iya. Akibat gue gusuran, jadi miskin begini dong gua. Apa Bang, gigi abang nyergot? Bibi lu pecah. Orang nanya dia mah marah sih ya. Coba. Kenapa? Kenapa jadi sedih? Sekarang hidup aja gue ngontrak, bini gue pulang ke kampung. Ngontrak? Lah, lu pikirin, masa kok boy ngontrak? Ada nggak? Ya enggak. Ah, nggak. Kagak ada rumusnya, Mali. Nah, maksud gua kemari nih, Hah? karena gua anggap lu bukan kawan lagi secara saudara pribadi sama Iya, gua. benar benar. Siapa lagi kalau bukan lu yang nolongin? Bisa. Ya kan? Jalan apa aja supaya temen lagi susah bisa ditolong. Ini baru bodong. Nih, yang ini bini gua. Lah, ilah pakai diunjukin amat. Enggak, masalahnya saya juga dikit lagi dapat duit, Bang. Rumah ini juga mau digusur. Ini udah mau gusuran kegirangan aja. Megang duit banyak, sisanya taruh di bank. Lah iya, emang Ya apa? gue sih nggak bisa ngelarang kalau emang bini lu digusur ya silakan aja. Ya kan? Yang penting jangan sampai lu nya kegusur. Bilangin lah. Lu ngomong kalau orang ngomong dengerin lah. Lu ngomong apa sih, Lan? Bukan bini gua yang digusur, Maksudnya? tanah gua. Ya tanah lu kan? Iya. Tanah lu kata bini lu yang digusur. Lu payah sih ngomongnya. Lah kan lu yang ngomong kali. Lah, Ini yang budek siapa sih? Jadi bareng aja kita bertiga budeknya. Maksud gue begini, jadi maksud gimana? Datangnya gua kemarin ini, kira tanah lu kira-kira ada berapa ratus meter lagi? Ya paling kagak bang 500-an lah kurang lebih. 100. Ini ada apa ini? Kira-kira lu bela nggak sama gua? Supaya masih hidup lu antara lu sama gua sama. Belanya dari jalan apa nih? Iya kan? Ah. Tanah lu harga 500 meter. Iya. Kasih gua 400 meter. Nanti gua jual. Nah, gua ganti duit lu. Tuh. Jadi enak sama-sama dong. Minta tolongnya. Lah, Jadi tanah 500, gua 100. nah, lu 100, gua 400. Lu 400. Jadi keseimbangan ada antara lu sama gua. Nanti bini lu lah gampang gua atur. Gitu kan? Lah ini yang punya tanah lu apa gua, Mali? Kan yang punya tanah gua, kenapa lu yang ngatur? Iya, makanya yang punya tanah kan lu. Iya. Iya kan? Nah, gua pinjam 400, gua bikinin rumah 200, yang 200 gua bikin warung. Nah, lu 100 sama bini lu tidur ngontrak di situ sekalian. Mau aja, Bang, mau. Mau, dia itu hitungannya benar. Itu bener-bener bagaimana? Ini laki lu yang nggak sekolah bodoh nih, susah diaturnya. Tahu apa yang penting kan dapat duit, Bang. Lu mau miskin mau kaya? Tua-tua goblok ya. Tahu, apa gimana sih? Dengerin lah hitungan dia. Tanah 500. Iya. Dia 400, kita 100. Iya kan dia yang bantuin. Lah bantuin apa dia ke 400? Lah iya kasih. Tuh, emang ini yang payah? Yaki? Ah, lah bukan apain yang Mali, nggak pinter lu. Jadi hitungnya gimana sih? Tanah kan kok 500. 500. Ya kan? Iya. Kalau diambil 400 tinggal berapa? Lah tinggal 100. Nah, itu tinggal 100 berarti. Ya 100, Bang. Emang abang hitungnya bagaimana sih? Ini kalau bagaimana sih ngitung tuh? Iya, tinggal 100 lah jadi banyakan yang kagak punya. Lah kapan milik gua? Lu ya bego lu. Bang Mali bagaimana sih ngatur laki saya? Nih, laki gua kebanyakan minum jadi otaknya nggak normal, Po. Emang sering begitu. Minum gua minum tua. Tanah kan Bob punya 500. 500. Sekarang kalau saya ambil 400 tinggal berapa? Cepet. Lah tinggal Tinggal 100 kan? Iya. Masa dia nggak percaya, Po? Lah, abang bagaimana sih, Bang? Lah, 500 diambil 400 mah tinggal 100 gitu bagaimana sih? Iya tinggal 100. Lah iya itu dia ngomong. Yang 400 bakal dia, yang 100 kita. Tembuhuk netes lu. Lah orang dibilangin Mbak 500 diambil 100 berapa? Ini 400 tinggal 100. Tinggal 100. Lah iya diambil bakal dia. Lah, iya itu mah Mali begini nih. Urusan gua begini. Nggak kena kalau 400. Sekarang ini tanah kira-kira berapa uang pemindahannya ini? Ya tergantung keberanian pembelinya. Ya kalau gua mah kata Berapa duit lu kalau jualnya? kemauan gua mah ya bisa 500.000 Siapa? Meter. per meter. Murah dong. Lagi dulu abang Gua berapa? kata lu nggak bisa kaya dah. Tanah 500.000 meter di mana-mana juga itu udah. Nih sama gua 4 juta Nih dia pengalaman, Bang. Tanya aja sama dia. Semeter. semuanya. Wah. Wah, lah jadi bangkrut itu mah. Cepetan, cepetan itu lakunya tolol. Lah iya cepetan tapi miskin lah kita. Iya, makanya dia nggak punya rumah tuh. 4 juta semua. Ya kagak mau. Apa begini aja ya? Apa? 500 meter gua rasa murah. Sebab dalamnya aja berapa meter ini tanah. Maksudnya panjangnya, Wah, panjang sih cuma 500. Iya. Persegi. dalamnya masuk ke tanah orang nyampur. Enggak, tanah kita. Dalamnya berapa meter ini tanah gua? Lu menjual tanah nggak di sumur. Abang bagaimana sih ngebilangin? Wah, Dari iya. kemana juga bisa aja. Gini mau disedot. Kalau Iya, reken murah ini Mali. Apa begini aja ya? Nah, Lebih bagusnya gua aku anak lu. Nanti girik tersebut atas nama gua. Nah, gua yang nguasain. Ya kan? aku anak. Nah. Karena lu lagi susah. Tanah jual semua. Beli motor lu atuh. Iya. Lah gua dituntut lagi banyak. Jadi lu terima 17,5, gua 25 rame-rame. Siapa lu, Li? Lu biar ngati diatur dulu dong, biar ngati diatur. Ini kan lu harus kesian sama gua dong. Ini acara udah matang di buun dong. Iya. Ini yang punya siapa? Yang punya dia. Nah, lu. Berhubung dia nguasain saya. Iya. Kan mau nggak mau saya yang ngomong. Nah, bagus. Ya kan? Jadi bapak tambahin 2 seperempat. Jadi yang 25 ini kita bisa atur bertiga. Gitu. Dia udah minta hanya nambah 25 lagi. Begitu, ya kan? Tadi kan 200 sudah jadi. Udah, tapi kan buat kita belum, Pak. Oke, saya tambah ya. 225. 225. Jadi 225 dong. 225. Ya, dua. Mas, Ya, laki lu parah lihat sakitnya tuh. ngapa sih bang? Abang ngambek. Ya bukan apa, udah tanah 225. Nah ini bagaimana? Abang yang ngasih keputusan. Abang jangan nangis. Emangnya bocah bang? Ngaco aja tuh abang ya. Nah ini dia yang kayak yang kuasa banget dia. Eh, biarin aja. Coba Tanahnya ya. Gimana? Hah? Ini yang ngatur yang punya sama ini sebenarnya. Yang punya kita. Dia minta, Jual dah lu, jual dah. minta tolong dia. Jangan mau, giriknya bodong. Jangan mau. Oh, ini giriknya bodong. Bodong. Wah. Mana bisa? Kalau bodongnya nggak dimatiin, mana laku? Bagaimana sih? Ini gara-gara tanah gue putus umur nih. Ini girik juga bukan bodong yang nggak laku. Ini atas nama bodong. Laki saya namanya Pak Oh, Bodong. nama Pak Bodong. Pak Bodong. Oh, namanya Pak Bodong. Tanahnya. Tapi yang ngurus, yang ngurus Giriknya? giriknya girik bodong. Girik Oh. bodong. Girik bodong kan, girik bodong kan? Ya, tapi ini soal mengenai tanah ini, tapi asal cukup harganya. Saya sebetulnya nih cuma nolongin si Mali nih. Karena dia jual tanah udah keblangsak. Iya. Tuh. Ya, jadi Terus, Ada apa nih? Ada apa ribut-ribut? Saya mau jual tanah, mau beli tanah, Pak. Aki! Ya. Sini. Pak Bodong, Ya, Pak. Pak Bodong. Saya, Pak. Bodong, bodong. Mali! Wah, nama sendiri. Ini sih nama gue kata bodong. Saya Mali, Pak. Bodong ini. Bodong. Bodong. Aki itu. Oh. Ah begini. Pak Bodong Ya, Pak. minta berapa? Lima. Ah, masa ini kan putus Lah, dua. lah, kok sampai keinjek ini? Jadi tanah ini udah putus 2/4. Udah. Udah jadi. Tidak bisa. Wah, saya ini yang punya duit. Nah, ini Anak buah. Anak buah. anak gue siapa? Saya. Wah, lu Aki. jangan nipu dong. Ya, berapa kamu tawar? 2/4, Pak. Hmm? 2/4. Pak. Pak Bodong nggak usah khawatir. Saya, Pak. Gak usah khawatir dong. Nggak usah. Sebab saya kasih Pak Bodong sesuai dengan harga yang Pak Bodong minta. Nah, itu Terima Pak. kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Jadi dia ininya udah nawar. Iya. Jadi harga ini supaya matang, dia nawar 60. Terima aja dong. Nah ini Minari mungkin turun baik. Ini yang bener yang mana sih, Bang? Ini bosnya ini. Jadi ini mah dia calo-calo nih cari keuntungan. Oh. Pak Bodong nggak usah khawatir. Rumah tanah Pak Bodong saya beli. Bongkar. Terima Pak Bodong kasih. akan mendapat tempat yang layak. Terima kasih, terima kasih Pak, terima Iya, iya. kasih. Di sana Terima Pak kasih, Bodong Pak. akan disediakan rumah mewah. Ada kolam renang. Itu saya Asik, Pak. setuju. Asik, Pak. Asik, Pak. Saya Asik, Pak. setuju. Jadi biarpun digusur juga nggak nyusahin, Pak. Enggak. Enggak. Wah, pokoknya saya gusur tapi tetap mendapat tempat yang layak. Layak. Gitu. Oh. Biarpun kita kaya tapi yang dapat kan kita kena gusur. Ah.